前をつけた父上は今どこかでのうのうと生きている。Tabrak aja lah. 現実のみが平等に与えられる。Battle spell in cooldown. 王は戦場ではない。 Blood. 王の下で初めて裁かれる。 Request back. Understood. 強くなる。そのためなら何だって。自分の良心に従って人を助ける。 An enemy has been slain. Launch attack. Okay. 調査、後悔、知辱。人間の負の感情が呪いの源になる。 Enemy missing. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で Okay. 一丁前に息をし俺の性別に知らぬ恵みなんて名前をつけた父親、今もどこかでのうのうと生きている。因果応報は全自動ではない。 Happy birthday, MLBB! で人を助ける。 Killing spree. 更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Attack the turtle. An enemy has been slain. Ult is ready. Okay. An ally has slain the turtle. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。調査、後悔、知識。人間の負の感情が呪いの源になる。不平等に現実のみが平等に与えられている。悪人が嫌いだ。ちみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。知らず後悔、知識。人間の負の感情が呪いの源になる。俺の性別も知らず恵みなんて名前をつけた父親は今もどこかで因果応報は全自動ではない。 Ini bencana. 初めて裁かれる。 Ally has been double kill. Your team destroyed. Ult is not ready.
強くなるんだ。そのためなら何だって。 Ult is ready. 払えたか。 Slain the turret. 自分の両親に従ってきた Slain an enemy. 全部払えたか。 Enemy has been slain. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 自分の両親に従って人を助ける。新さん、後悔、知事、人間の負の感情が呪いの源になる。 Ult is ready. 嫌いよ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Request battle. Killing spree. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Ult is ready. Your team destroyed a turret. Okay. そのためなら何だって。 Enemy has been slain. Legendary. 俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。新さん、後悔、知事、人間の気の手に払います。よくやった。 Your team destroyed a turret. Ally has been slain. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Ini bencana. Ini bencana. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Understood. Legendary. Shut down.「因果応報は全自動ではない」「悪人は法の下で初めて裁かれる」「俺は強くなるんだ」「そのためなら何だって」
分の良心に従って人を Launch attack. 因果応報は全自動で悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に生きるし。別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。よくやった。